Lakay! Lakay! Apay na pala di kukwaam dita. Nyakay kukwaam. Tatay ka pa'y lang ibabaon. Tatay ka pa'y lang ibabaon nga apan umutang ijetsendaan ni Kumari Tuyang. Yung apay hindi ka pa'y naggargaraw dita. Puday tingalak-lakayan, tag cellphone man ti kukwaamon. Kaya mo ta, data cellphone mo, tipakan ko kanyang. Among lagarod nga awan ti pang kusina tayon. Awan amin, asin, mantika, bagas, awan amin. Dahil tingalak-lakayan. Di pa na naggungunay. Bakit? Ustad, di ka mga datay umanong bakit? Aguray naman, bakit? Ang ti kayat mo, maragsakan nak nga awan ti amin. Maragsakan nak nga awan ti amin tayo. Mantika, bagas, asin, amin lakay. Aguray ko man, bakit? Aguray ko man pailang. Pagsauin nak man pailang. Dahil tati kong punak kanyam, bakit? Ay, napang ka nagpaspasyar. Timano nga aldaw. Napang ka nag-beach. Ay, napang ka nagpalpalanggapan, bakit? Ay, feeling blessed ka. Timano nga aldaw. Malagip mo, jepos mo, jepisbaw nga feeling blessed. Naggasgastos ka, timano nga aldaw. Datay na release mo, jelinding mo, bakit? Ipalagip ko lang kanyam, ginastos mo, nga napang ka nagpaspasyar. Itata, awanti kwartam. Kita umanta ko rin bakit? Ngayon paaramid na, tagita, ti paggasgas to ang bakit? Dadi, apan mo pa nagpaspasyar, apan mo pa nag-baits, pa nagpalpalastaw. Tada! Managpagpabindas mo, natakuri bakit? Ano ko maingatang mo ti pang kusina, when daw ingatang mo ti si datayaw, ti problem solve ko mabakit, awan ko mati problema, ta itata. Ay, tapos, itata, awan ti kwartam, ipasubunak nga mapan umutang, dyan ti kantina ni Kumari Tuyang. Ay na, talnaan nak, bakit? Talnaan nak. Aguray man bakit? Hangga mga datay umanungay, bakit? Tamom, ti tao nga umanungay, nalaka nga pumangay, bakit? Kapag kunaan kumamat, lakay. Aman nga talaga bakit? No umanungay, itimay siya nga tao, nalaka nga pumangay, bakit? Apay nga ron sika, lakay. Kaan kamot nga umanungot. Pangit kamot lata. Umutang. Umutang kawan si amin yun.